Viral sebelum ini seorang lelaki yang beragama Kristian meminum air liur Nabi untuk mendapatkan kesembuhan daripada penyakit dan menambah rezeki. Minum air liur Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Oke, jadi gua mau cobain minum air liur dari Nabi Muhammad. Ini air zam-zam ya, tapi gua mau coba yang ini dulu. Jadi air ini gua ambil langsung dari Mekah, dari sumur Rauha yang pernah diludahin sama Nabi Muhammad. Jadi singkat cerita, sumur Rauha itu adalah sumur yang pernah diludahin sama Nabi Muhammad pas waktu perang Badar, dan banyak pasukan waktu itu luka-luka gitu. Tapi mereka nyiram pakai air ini gitu, pakai air yang ada di sumur itu, dan seketika langsung sembuh gitu. Jadi semoga setelah gua minum dari air liur Nabi Muhammad ini, rezeki gua tambah lancar, amin. Semua penyakit yang ada di tubuh gua terangkat. Jadi gue coba minumnya pakai gelas yang dari Mekah juga cuy. Tuh. Jadi gue mau coba minum. Oke, jadi kita langsung tuang aja, tapi agak susah ini ya. Gini aja kali. Sayang bos kalau tumpah ini. Tuh. Sabar, gue tutup dulu cok. Takut tumpah guys. Jadi langsung aja kita minum. Tapi sebelum kita minum, kita doa dulu cuy. Semoga dengan gua minum air liur dari Nabi Muhammad ini, rezeki gua tambah lancar dan gua bisa sukses dalam segala bidang. Semua penyakit yang ada di tubuh gua terangkat, pintu rezeki gua terbuka, amin. Ih, wangi guys, wangi gitu loh, kayak iya wangi cuy. Ini wangi banget, kayak ada rasa kelat-kelatnya gitu nggak sih? Kayak ada getah-getahnya sedikit gitu, kayak ada getahnya. Tapi ini wangi banget, wangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi yang belum subscribe, saya Hashim. Bagi yang dah subscribe, terima kasih. Semoga yang tengok video ini Allah beri kebaikan dunia dan akhirat. Alhamdulillah, channel ini telah pun mendapat satu ikon, yaitu thanks. Dan sahabat-sahabat semua boleh tekan tombol itu untuk memberi penghargaan, sokongan kepada channel ini agar terus berkembang. Sahabat semua, baru-baru ini viral seorang lelaki yang memakai rantai salib, dan nampaknya dia memang berpegang kepada agama Kristian, tapi percaya kepada kebaikan air liur Nabi dan juga air zam-zam yang dapat menyembuhkan segala penyakit. Lelaki ini viral di TikTok, dan sahabat semua, bila saya tengok video-video dia yang lain, lelaki ini berasal daripada Indonesia dan ibu dia beragama Islam. Buat kalian yang nanya agama gua tuh, kalian lihat mak gua lagi sholat cuy. Dan kemungkinan ayahnya yang beragama Kristian, kerana dia sendiri mengaku sebagai Kristian. Gua dibully karena gua beda agama dan berasal dari kampung. Kampung lu, kampung norak, kampung Kristen lu. Tetapi percaya kepada beberapa perkara yang bersangkut paut dengan Islam. Boleh jadi sebab didikan ibunya. Semoga dia dapat petunjuk dan memeluk Islam, iaitu kembali kepada fitrah. Apa yang saya nak share hari ini ialah apa yang dikatakan air liur Nabi, ataupun yang disebutkan sebagai telaga Rauha, iaitu telaga Nabi SAW dan para Nabi sebelum ini, dan juga telaga yang digunakan oleh Nabi Isa AS nanti. Sahabat semua, Ar-Rauha atau yang dikenal dengan sebutan Bir Rauha, yang bermaksud telaga Rauha, mungkin kurang begitu dikenal oleh umat Islam dunia kerana tempat ini jauh dan sedikit sahaja yang berkunjung ke tempat tersebut. Jikalau ada pun yang tahu, mungkin jemaah daripada kawasan Asia Selatan dan juga mungkin sebahagian daripada Asia Tenggara. Sedangkan wilayah Rauha cukup masyhur di masa Rasulullah SAW. Malahan beberapa hadis yang Nabi SAW sebutkan dengan hadis yang sahih menyebut telaga Rauha secara khusus. Ar-Rauha merupakan lembah yang di sekelilingnya dikelilingi oleh perbukitan dan gunung-gunung yang jaraknya lebih kurang 80 km daripada Madinah, dan ia sekarang dijaga oleh Bani Salim. Sahabat semua, bila kita tiba di kawasan tersebut, suasananya tidaklah seperti yang kita bayangkan, seperti kawasan-kawasan yang terkenal yang berada di Mekah dan Madinah, sebab ia jauh daripada orang ramai, bahkan sunyi sepi, terbiar dan tidak berapa terurus. Dan ia disebutkan sebagai perigi air liur Nabi SAW kerana Rasulullah pernah meludah ke dalam perigi Ar-Rauha semasa perjalanan Rasulullah SAW menuju ke medan Badar pada 17 Ramadan. Dan pada ketika itu, air daripada perigi itu adalah beracun kerana manusia ataupun binatang yang minum pasti akan merasa sakit disebabkan airnya yang tercemar. Rasulullah dengan mukjizatnya
telah pun meludah ke dalam perigi itu, dan airnya menjadi penawar pula kepada sesiapa sahaja yang meminum airnya. Dan banyak juga peristiwa yang berlaku di Telaga Rauha ini. Dalam hadis riwayat Bukhari disebutkan bahawa Ar-Rauha merupakan tempat singgah dan solat Rasulullah ketika menuju Mekah. Dan diceritakan daripada Abdullah bin Umar bahawasanya Nabi SAW pernah melaksanakan solat di masjid kecil, bukan sahaja yang terdapat di Safratul Rauha. Abdullah bin Umar mengetahui tempat yang pernah digunakan oleh Nabi SAW untuk solat. Ia berkata, di sebelah kanan jika kamu berdiri solat di masjid itu terletak di sebelah kanan jalan jika kamu berjalan menuju ke arah Mekah. Dan jarak masjid tersebut dengan masjid besar sejauh lontaran batu atau kurang lebih sekitar itu. Hadis riwayat Bukhari. Sahabat semua, selain itu Ar-Rauha merupakan tempat perkahwinan Rasulullah dengan Ummul Mukminin, yaitu Safiyah binti Huyai. Sebagaimana yang diriwayatkan daripada Anas bin Malik berkata, Nabi SAW memasuki Khaybar tatkala Allah memberi kemenangan kepada Nabi atas benteng Khaybar. Diceritakan kepada beliau tentang Safiyah binti Huyai bin Al-Khattab yang suaminya terbunuh sedangkan dia baru sahaja menjadi pengantin. Maka Rasulullah SAW memilihnya untuk dinikahi. Kemudian Rasulullah keluar bersama Safiyah hingga ketika kami sudah sampai di Sadar Rauha, beliau berhenti untuk singgah. Maka dibuatkanlah baginya makanan yang terbuat daripada kurma, tepung, minyak sami. Kemudian Rasulullah SAW bersabda, persilakanlah orang-orang yang ada di sekitarmu. Itulah walimah Rasulullah SAW dengan Safiyah. Kemudian kami berangkat menuju ke Madinah. Sahabat semua, riwayat yang paling terkenal tentang Rauha adalah tempat tersebut nantinya merupakan lokasi Nabi Isa AS memulai talbiyah untuk menunaikan haji dan umrah di akhir zaman nanti. Sebagaimana diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu an dari Rasulullah SAW bersabda, demi Rabb yang jiwaku berada di tangannya, sesungguhnya Ibnu Maryam memulai tahlil talbiyah di Fajr Rauha untuk haji ataupun umrah, atau melakukan keduanya, yakni menggabungkan haji dan umrah. Hadis riwayat Muslim. Rauha dalam sejarahnya juga merupakan tempat singgah dan salat 70 Nabi sebelum Nabi Muhammad, yang mana disebutkan oleh Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam Fathul Bari dalam riwayat At-Tirmizi bahawa Rasulullah ketika di lembah Rauha, beliau berkata, telah salat di masjid ini 70 Nabi. Sahabat semua, setiap kelebihan mukjizat Nabi SAW kepada sesuatu tempat akan memberi kesan kepada sesiapa yang menziarah tempat tersebut. Setiap yang ditinggalkan oleh Nabi pasti ada kebaikannya. Tapi agak sedih sebab tempat sebegini tidak dapat dijaga dengan baik. Boleh jadi dirosakkan oleh pengunjung yang kurang berakhlak ataupun mungkin oleh haiwan, dan kurangnya penambahbaikan tempat tersebut. Jadi sahabat semua, itulah yang disebutkan Ar-Rauha, tempat yang pernah diludahi oleh Nabi SAW dan airnya menjadi penawar kepada sesiapa yang meminumnya. Jadi cukup sekedar itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.